Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Воставше от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне моя отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, коегожде деяния обнажатся, но страхом взовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, ленивого и грешного, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси, обычно в нечаянии лежаща воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспеватися святое имя Твое. Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя, яко беззакония моя знаю, грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо в беззаконии зачат еси, во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси, жертвы дал бых убо, всесожжения не благоволише. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволише жертву правды, возношения всесожегаемая тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшего, и погребена, и воскресшего в третий день по Писаниим, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшего пророки, во единую святую соборную и апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховной смерти, но ущедри мя, распныйся волею, и лежащего мя в лености ускорив восстави, и спаси мя в предстоянии молитвы, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешный, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози ми на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския и злыя вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти от всякого зла противна, Ты Сам, Владыко всяческий Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже сил и всякия плоти, в вышних живый и на смиренная презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенное человеков яви предведый, безначальный присносущный Свете, у Негоже несть применения или приложения осенения, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверны к Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию и ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящего жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, воньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом его, да не падшие и обленившиеся, но бодрствующе воздвижени в делание обрящемся готови, в радость и божественный чертог славы Его со внидением, идеже празднующе глас непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же, ужасная, ихже несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудов многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси, обычно в нечаянии лежащия ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою, темже молим безмерную Твою благость, просвети наша мысль от часа и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста, исполнения Твоего хваления, яко да возможем непоколебленно петиже и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой облагодати, ступати право мя настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя, в дни сохраняй, борющих враг избавляющих мя, Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленна мя страстьми оживи, яже свет мне вечерний, душу мою ослепшую просвети. О дивная владычна палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшая, уврачуй души моей многолетние страсти, волнующаяся житейскою бурею ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго и червия же злаго и тартара, да мя не явише бесом радование, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя, обветшавшаго нечувственными при непорочная согрешении, странна муки всякия покажи ми, о всех Владыко умоли, небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай мне слезам, Пречистая, души моея скверну очищающия, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел мирскаго мя превысша слития сотвори, светоносная сияние небесная духовную благодать во мне направи, руце воздею снег похвалений, оскверненней скверною си непорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо отдел спасеша нессе благодати дар, но долг паче, ей многий в щедротах и неизреченной милости, веруя бо в мя, рек еси: о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянный еси верую, спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящеши бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнуты мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда той самый грех, и паки поработати Тебе без лености, точно якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною, насильство смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку, настави мя на путь спасения, и, святый Ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянныя моея души и тела, вся мне прости, еликими тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день, и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, но молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене смиреннаго и окаяннаго раба Твоего уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенный еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога о мне, святый угодниче Божий, яко аз усердно к тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику душе моей. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.